règne en paix sur le fleuve, aux solitudes immenses, au vent, ne gronde pas, aux montagnes, dormez. À l'heure où tout se tait sous les cieux blasphémés, la voix de l'infini parle à la conscience. Entre ces deux géants dont le roc éternel surgit du gouffre noir, monte au gouffre du rêve, la pensée ennoblie et plus grande s'élève, de l'abîme de l'âme à l'abîme du ciel. Quel monde vois-je ici? D'où vient la masse d'encre qui baigne sur ses bords le granit et le fer? Sur quelle nuit? Sur quel néant? Sur quel enfer? Frémissait-on d'où l'homme en vain jetterait l'encre? Du haut des sommets gris, l'ombre comme un linceul tombe sur la tristesse et sur la solitude. Mon cri trouble un instant la morne quiétude. Dans l'ombre qui descend, l'écho me répond seul. Rien de ce qui bourdonne et rien de ce qui chante ou hurle ne répond, ni le loup ni l'oiseau. Rien de ce qui gémit, pas même le roseau, ne répond en ces lieux que le mystère hante. Ô baie éternité, j'aime tes sombres flots. Ton insondable lit s'enfonce entre des rives dont les rochers dressés en cime convulsive gardent tragiquement l'empreinte du chaos. Désormais, l'art m'attache au bord du fleuve abîme. Je le voudrais chanter dans mes vers, mais en vain. Je tente d'exprimer ce qu'il y a de divin et d'infernalement effrayant et sublime. Les accents que mon âme évoque avec effroi expirent sur ma lèvre en proie à l'épouvante. Ton esprit n'est pas loin de ce spectacle. Ô Dante, Alighieri, mon maître, inspire-moi. Poète des mots brefs et des grandes pensées, toi qui sais pénétrer les humaines douleurs et dans le paradis cueillir les saintes fleurs, qu'au souffle de tes chants mes strophes soient bercées. Apprends-moi comme il faut monter, le front serein, vers les sommets sacrés qui conduisent aux astres. Et, le cœur abîmé dans la nuit des désastres, faire sur le granit sonner le verre d'airain. Mais déjà l'aube terne aux teintes indécises révélait des détails au flanc du grand rocher. Je voyais peu à peu les formes s'ébaucher et les contours saillir en lignes plus précises. Bientôt le coloris de l'espace éthéré passa du gris à l'ambre et de l'ambre au bleu pâle. Les flots prirent les tons chatoyants de l'opale. L'Orient s'allumait à son foyer sacré. Le gris matutinal en bas régnait encore, quand l'éblouissement glorieux de l'aurore embrasa le sommet du cap éternité, qui tendait au salut du jour sa majesté. Pendant que l'infini se fleurissait de roses, les fulgurants rayons pour le sommet en lui, et j'ai pensé, scrutant le sens profond des choses, le ciel aime les fronts qui s'approchent de lui. Pour les mieux embellir, sa splendeur les embrase. Chair au granit, d'un feu triomphal et pareil, il donne aux uns l'éclat d'un astre à son réveil, aux autres la lumière auguste de l'extase.